Kalau waang nak tahu juo, Nak, iduik nangko indaklah lamo, dunia hanyo sakijok mato. Caliaklah contoh jo ibaraik. Maso lahia disonsong abang, mati dianta dek sumbayang. Antaro abang jo sumbayang, di sinan kamat dibacokan, hinggo itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal, apolah kato dek baliau, "Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa di rimba, 1000 tahun bagi si domba." Makna manjadi singo, Nak, bukan manggadang bakato dareh, bakitabullah di tangan, kandak bak janyo awak surang. Indak, Nak. Bukan baitu falsafahnyo. Tapi bialah satahun jaguang, pagunokan maso nan pendek, bapacu marabuik buko, mambuek amal kabaikan. Baguno ka diri surang, tapakai di masyarakat, manfaat salingkuang alam. Untuak apo panjang bajelo hinggo batungkek saluang api, kalau awak kiliran tangan masak lacuik makan parentah? Kok kunun pulo kuma bamiang manggata di dalam kampuang, cilako iduik tu namonyo.